Sekarang gua nonton di luar aja dah ah. Asal di dalam kesiangan mulu. Ntar gua telepon Rohim nih. Kue sama kopi gua disiapin ini. Pokoknya Rohim dia datang lah enak, udah tinggal ngopi sama makan kue tuh. Tinggal nungguin dia doang ini. Bang, TV pakai lu taruh di luar, hilang aja ntar. Gue main nonton bola ini sama Rohim tadi, gue nonton bolanya. Gue kesiangan mulu kalau di dalam. Udah malam Rohim kagak bakalan dateng. Udah, gue udah telepon, udah janjian. Udah lu tenang aja, udah tidurnya di dalam dah lu. Awas aja lu hilang lu ya. Gue telepon Rohim dulu nih dia nih. Biar gue ada temennya nih nonton di malam nih. Him, lalu jadi kagak ini kemari? Lah ini TV gue udah keluarin. Kue segala macam ada ini. Ya buruan.